Onorab Ramkalawan, laparol i pour ou. Mersi bokou Mr Speaker. Mr Speaker, byensir mon'n ekout tou bann deba avek bokou pasyans e avek bokou atansyon. E vreman mon anvi dir avek Minis avek son delegasyon, mersi bokou pour lafason ki zot osi zot in ekoute. E mon mazinen sa dernyen entervenan, mon dir i fermal parfwa, be zot omwen zot ganny sa en fwa, rar, rar, be nou, nou ganny sa ase souvan. So alor mon senpatiz avek zot e mon promet zot ki poudir mwan mon pou vin regard sa Bill avek en lespri pour nou ganny solisyon. Parski i pa vo lapenn pour nou regard en Lalwa ki konsern nou tou, ki pou tous nou tou Seselwa dan nenport ki fason, san ki nou anmenn serten kontribisyon pour fer li vin pli bon. Petet i annan serten parol ki'n ganny dir ki kapab ganny enterprete diferan fason. Par egzanp, sa mo koripsyon. Sa mo koripsyon i pa neseserman vedir i annan dimoun lo Board oubyen lo Planning Authority ki pe pran larzan. Sa mo koripsyon ou kapab regard li dan diferan fason. E mon ava donn en legzanp ki Planning Authority menm ti donn nou bann dokiman. E ki pou montre ki i annan serten keksoz ki pa'n mars dapre lafason ki bann regilasyon i devret marse. Annou regard proze Cosmoledo, bann containers ki'n ganny mete laba pour fer sa pti lotel. I kler ki poudir letan nou'n regard bann dokiman, commencement notice avek son date of completion, i menm dat. Savedir sa dimoun, sa lakonpannyen, IDC dan sa ka, ki ti pe promot sa devlopman, i pa'n swiv regilasyon Planning pour li donn son commencement notice letan i pe konmans proze e son completion notice letan in fini proze. E nou osi konnen ki poudir Planning Authority pa ti ganny sans pour zot vizit Cosmoledo parey zot abitye fer letan avan ki en proze i konmanse, pour zot vizit sa site, fer sir ki tou keksoz i annord oubyen anvoy serten bann zofisye pour regarde. E sa i pa sorti kot nou sa. Sa sete Planning Authority li menm li, letan kestyon ti ganny demande dan Lasanble e atraver bann dokiman ki zot in donn nou, in montre klerman ki keksoz pa'n mars parey i devret marse. E sa i kapab ganny enterprete koman en koripsyon. Alor mon krwar ki fodre ki nou balans tou keksoz. E konnen i annan serten dimoun letan nou pe koze, letan nou pe koze, zot krwar ki petet nou annan problenm personnel. Letan nou dan en deba nou pa pe vin koz lo problenm personnel. Letan nou dan en deba nou sipoze rise above personnalite. Nou sipoze kapab desann lo prensip pour nou, letan nou regard sa bann prensip, regarde kote keksoz pe mars byen premyerman, me lo lot kote, regarde kote keksoz pa pe mars osi byen e atraver sa, letan nou fer sa sentez, nou tonm lo serten konklizyon ki pou donn nou en way forward. Mwan Mr Speaker, se sa lafason ki mon apros nenport deba dan sa Lasanble e apremidi ankor enn fwa mon pou fer li dan menm fason. Ou konnen Mr Speaker, i vre ki letan nou regard Town and Country Planning Act, ki dapre letan nou pe regarde, ki ti vin an aplikasyon 1972 parey Minis ti remind nou, nou ti ankor en koloni. E byensir koman en koloni, en pti git letan apre nou ti pou pran lendepandans, Ti annan serten realite sa letan ki diferan avek realite ozordi. E alor nou bezwen absoliman transfer sa prensip, transfer son lesans sa Bill an sa Lalwa 1972 pour nou fer li fas avek realite ozordi. E letan nou pe fer sa, byensir nou pou bezwen regard bann defayans. E pour mwan, Mr Speaker, definitivman mon war ki malerezman nou pei in mank bokou loportinite. Petet letan nou pou koz 72, letan nou mazin nou bann paran ki ti travay dan tarmac, parey nou ti apel zot, travay dan tarmac pour fer bann semen, nenport ki landrwa kot ou pase, Port Glaud, Takamaka, ensidswit, e ki apre sa nou ti bezwen donn zot en konpansasyon spesyal. E mwan menm mwan, Mr Speaker, ou rapel, mon ti anmenn Mosyon dan Lasanble pour ki zot ganny rekonpanse. Sa ki nou war se nou ti annan en network semen. Basic network. E byensir 72, nou pa ti ekspekte war en highway. Nou pa ti pou kapab war en highway akoz lakantite transpor ki ti annan. I pa ti pou nesesit en highway. Menm parey avek ozordi, letan nou pe regard lakantite transpor ki annan Sesel, se zis dan sa dernyen 5 an, sa dernyen 5 an a 10 an, ki nou'n ganny sa kantite transpor dan pei e ki ozordi pe donn nou problenm konzesyon. E alor i demande ki nou kapab fer bann nouvo enfrastriktir. Alor toultan nou bezwen bouz dapre nou bann letan, me selman nou bezwen fer sir ki nou detrwa lannen osi tou dan nou planning ahead. E mwan, letan mon pe regarde ozordi, definitivman i annan serten landrwa kot mon dir planning i devret vin pli serye. Akoz zot devret vin pli serye? Se pour zot regarde, letan ou donn permisyon en dimoun pour fer en miray, be regarde ki posibilite pour nou elarzi sa semen. Parski si ou'n donn li sa permisyon pour li fer en miray ki pas drwat kot son balizaz i fini, borde avek semen, apre sa i vin difisil pour nou elarzi sa semen. Par egzanp, letan mon regard, letan ou pe al bor kote Cap Ternay, i annan en miray omwen ki lo balizaz sa propriyete. E alor aprezan i fer li difisil pour ou elarzi en semen parey, espesyalman ki parey nou'n tande tou dernyerman, bann proze devlopman Cap Ternay, ensidswit, ki pou annan en master plan ki pou ganny devlope. Alors, sa bann keksoz koumsa i kapab fer li en pe difisil. Donk, mon pe servi sa zis konman en legzanp. So, Mr Speaker, i vre ki nou bezwen regard pli devan. E pour mwan, enn bann keksoz ki'n vreman evidan dan sa deba ki nou'n gannyen, se ki toulede kote latab in dir napa problenm avek Lalwa li menm. Toulede kote latab, e mwan osi tou mon dakor avek sa, ki pour dir dan sa Lalwa, i annan serten bann nouvo provizyon. Nou'n koz lo beach access, ki tre byen. Nou'n koz lo bann zafer bann lavertisman, ki definitivman nou bezwen annan en lord ladan, e nou'n osi koz, i annan diferan bann lezot keksoz ki nouvo dan sa Lalwa. Fantastik. Toulede kote latab in dir sa. Me, i annan osi en keksoz ki toulede kote latab in dakor avek. Toulede kote latab in dir nou bezwen regard lafason ki sa lotorite li menm li i travay. E nou'n koz lo, dan en serten sans, en fason avek kapris, lafason ki permisyon pour fer serten batiman in ganny donnen. Par egzanp, letan mon regard Mont Fleuri. Letan mon regard Mont Fleuri kot kot laboutik, ant laboutik Chung Fai, lontan, letan ansanm avek Msye Bonnelame nou ti kolez, ti annan laboutik Chung Fai, ansanm avek Onorab De Commarmond ek plizyer mon zanmi, ti annan laboutik Chung Fai avek laboutik Isen. E la dan sa plasman, i annan de batiman ki'n ganny fer. Me ki mannyer mon ganny konpran, enn i annan mwens letaz ki lot. E pourtan toulede ti'n demann menm oter. Me enn in gannyen, lot pa'n gannyen. E enn i pli pre avek Grand Route, lot in ganny demande pour ant en setback. Alor, deswit la, mon dir, be ki arive? I annan en keksoz la. I annan en keksoz ki pa normal. So, e nou kapab donn plizyer lezot legzanp kot Planning li menm li, i donn serten dimoun, par egzanp lanmar, lanmar, konble lanmar. I en lot size ankor ki tanzantan nou'n koz lo la. Kot ou tande pour dir tel dimoun in ganny permisyon pour li konble lanmar. North East Point par egzanp, i en tipik legzanp. Ok, Mare Anglaise, Madanm Sarah Rene in konble sa lanmar ki donn Mare Anglaise son non. E in fer serten keksoz ladan, e sa lanmar ozordi, e la mon war ki i pe fer bann lezot keksoz ladan. Sa i kont prensip lanvironnman pour konble. Be letan dan kontour North East Point, Msye Despilly-William, letan i ti pe fer son batiman, i ti ganny drwa konble sa lanmar. Apre sa in annan en lenpak lanvironnman. Parski deryer i annan sa gran lanbousir e ki konmans bor la, kot sa laboutik i konmanse, ki al fini kot deryer lopital, deryer lopital North East Point, ki ale ziska Soleil d'Or. Alor, se en pe sa bann keksoz koumsa la ki letan nou pe fer refleksyon, nou dir be, tyonbo en kou, be tel keksoz i pa pe mars normal. Alors nou bezwen lev nou nivo. E taler mon pou vin lo sa size Msye Jean-Pierre Morin. Parski mon krwar ki pour dir sa osi tou. E mon pou montre zot ki mannyer Planning, zot annan serten defayans, serten defayans ki evidan, ki kler. E aprezan letan i annan sa bann defayans, i annan ki kler, ki i vini, i vin en lenzistis. E mwan, parey bokou mon bann lezot zanmi ki'n koze lo sa kote latab, mwan mon enn ki mon'n antre dan politik lo sa tiket lazistis. Keksoz ki pa ti zis. E depi ziska ozordi, mon ankor pe lager lo sa nivo. Alor Mr Speaker, toulede kote in dir i annan en problenm ek lafason ki Planning i pran desizyon. E mwan mon war ki sa nouvo Lalwa ti'n devret donn nou sa loportinite pour nou regard de nouvo ki mannyer sa Board i ganny apwente. E mon a dir zot akoz. Anba Lalwa aktyel, se Minis, anba Schedule 1, se Minis ki annan sa lotorite pour li apwent en minimum 5 manm. Minis i fer sa e sa bann dimoun i vin lo Board. E sa Lalwa li menm li i fer provizyon ki letan en dimoun i pa satisfe avek desizyon ki Board in donnen, i kapab fer apel avek Minis. Minis ki sa appeals body. E mon konn sa byen akoz mon'n deza fer en rapel avek Minis lo en desizyon ki Planning Authority ti donnen. Alor, mwan mon krwar ki pli gran defayans dan sa Bill, e sa i osi pli gran problenm pour mwan vot pour sa Bill, akoz i en kontinyasyon. Mwan mon krwar ki pour dir moman in arive dan modernite pour nou ranplas en Board ki son konpozisyon i prensipalman civil servants avek en Board ki pli profesyonnel. Annou al an deor sa eleman civil service. E mon a donn zot en legzanp, Singapore, from sa ki mon'n from sa ki mon'n regarde, Singapore in pran sa model. Kot se prensipalman bann businessmen ki, well, letan ou pe dir businessmen, bann profesyonnel ki pa dan gouvernman ki form parti zot Planning Authority. E an plis ki sa, non selman ki zot in fer sa, me zot in osi met serten, Singapore pourtan nou konn Singapore konman en landrwa ki strik, en landrwa ki son devlopman i mars byen, kot dan Lalwa Planning Singapore, si apre ki ou'n fer ou laplikasyon, ou pa ganny en repons apre tan kantite letan, ou go ahead e ou konstri. Parski i met lanfaz lo sa lotorite pour li pran tou bann ka, deal avek e donn en larepons. Parski zot dir avek ou, time is money. Me nou Sesel petet sa konsep time is money i ankor en konsep ki pa ankor vreman vin konman en priyorite. E sanmenm sa ki Planning i trennen, lot, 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 e nek zis en dimoun kekfwa i ganny en let, i pa ganny larepons, keksoz i tarde, ensidswit. Me antretan, time is money, sa dimoun, sa envestiser, sa dimoun ki pou fer son lakaz, i kout li bokou pli ser apre. Alor Mr Speaker, mwan mon krwar ki pou dir sa Board lo seksyon 9, e mwan mon pou, lo sa pwen la, prensipalman mon pou dir ek Minis, mon krwar ki nou pa pou kapab pas sa Bill akoz nou bezwen regard sa. Kot la ozordi, ki nou war lo la? Ok, Chief Executive Officer, nou bezwen annan en Chief Executive Officer ki pou ex officio, e li i ganny nonmen par Prezidan, e ki mannyer i ete la, i osi ganny drwa vote. Nou ganny reprezantan Minister, reprezantan Minister, reprezantan Minister, reprezantan Minister, reprezantan Minister, reprezantan Minister. Apre sa i dir avek nou, reprezantan Chamber of Commerce, e apre sa, five members having experience and knowledge in matters of land use, planning and development. E nou konnen ki pou dir, in osi, parmi sa bann, parfwa annan bann lezot civil servants. E i fer ki ozordi lo sa Board, ki mannyer i ete la, ou pou ganny ou 8 reprezantan gouvernman kont en posibilite maksimonm 6 dimoun ki pa dan gouvernman. Mr Speaker, mon krwar ki sa i landrwa prensipal kot nou bezwen annan en sanzman. En civil servant, san ki nou kritik li, en civil servant, se pour sa rezon i apel en servant. E lontan bann civil servants, letan zot ti siny zot let, zot ti siny "Your obedient servant". E dan bann pei kot civil service i for, that's the way it is. E alors en civil servant par natir, i pou ekout son minis, par natir, i pou osi ekout polisi gouvernman, e i pou panse ki pou dir son desizyon ki i pran, i bezwen al anliny avek polisi gouvernman. Be en Planning Authority, wi, i pou ekout gran laliny gouvernman, ki mannyer pe panse, ensidswit, me selman i annan en lot eleman. I annan sa eleman enparsyalite, i annan sa eleman endepandan, e i annan sa eleman ki mon krwar i al bokou pli for ki en civil servant pou annan. Konbyen fwa mon'n tann en civil servant ki dir avek mwan, "Wi, mon konpran ki ou pe dir, me selman ou konnen mon pa kapab fer sa akoz, konnen taler ou a fer mon ganny problenm." Nou tou nou tann sa. Alor Mr Speaker, mwan mon krwar ki nou bezwen move dan modernite. Mon krwar ki kot nou ete ozordi nou bezwen kapab enkli bann zenn. Bann zenn ki dan zenerasyon SimCity. Bann zenn ki'n zwe SimCity, ki mannyer pou devlop lavil. Nou bezwen kapab move dan en direksyon kot nou bann zenn Seselwa ki nou'n peye pour zot al fer letid deor, oubyen ki'n pran zot letid lo zot menm, ki mannyer pou al dan urban planning, dan rural planning, dan ki mannyer pou transform en vilaz dan en pti lavil, ensidswit. Mon krwar ki in ler pour nou al dan sa direksyon pour ki zot osi tou zot kapab santi ki zot annan sa posibilite pour zot vin lo Planning Authority. E atraver sa, zot ava kapab donn zot lide, fer en kontribisyon. So, mwan mon krwar ki sa seksyon lo lafason ki lo seksyon Board of Authority, nou bezwen regard li, e la mon ti ava demande ki letan mon pou ekout larepons Minis, mwan mon ti ava zis dir ek Minis, mon ti ava kontan ki nou ganny en bon desizyon lo ki direksyon ki ou pe anvi ale. Ou pa pou fer ou larepons ozordi, ou pou fer ou larepons semenn prosenn, i pou fer ou larepons ozordi. Be Minis, be si ou pou fer ou larepons ozordi, mon anvi dir avek ou fer en gran atansyon. Akoz mwan personnelman, e mon'n koze osi ek mon bann lezot koleg, si mwan Mr Speaker, mon pe reprezant, mwan mon leader sa group ki isi dan Lasanble. E letan mon leader sa group ki la la, mon diskit avek sa group e nou tonm dakor lo ki mannyer keksoz pou deroule. E pour lenformasyon Onorab Pillay, letan enn nou Manm, letan enn nou Manm i koze, zanmen nou'n kriy li lo kote pour nou sispann li lo okenn komite e pour nou dir avek li fer atansyon. Napa okenn nou Manm ki'n ganny kriye lo okenn Komite Disiplin, ki'n bezwen ganny raporte pour li, ki'n ganny demande pour li raporte anba Maison du Peuple pour li ganny disiplinen. Alor Onorab, Onorab konport ou en pe, en? Alor Mr Speaker, mon senpleman anvi dir avek Minis, annou al en pe dousman lo la. Annou al en pe dousman lo la. Nou anvi en keksoz konkret parski nou, lo nou kote, nou pa pou siport en Board Planning Authority ki ranpli avek civil servants. Nou anvi ki sa lotorite, a sa moman kot nou ete, e Onorab Gill in dir annou al dan modernite, tatati tatata, be si i pe dir sa, nou, nou pe dir nou dakor avek Onorab Gill e nou konnen ki pou dir nou pou ganny ou sipor. Alor Mr Speaker, lo sa pwen la, mon anvi ki Minis, e mon ti ava kontan Mr Speaker, petet letan mon pe dir sa, mon ti ava kontan war ki pou dir Planning Authority, olye ki bann dimoun i zis ganny nonmen par bann diferan Minister, par egzanp si nou tonm dakor ki pou dir lo Planning Authority pou annan 12 dimoun, ki bann dimoun ki pe vin lo la, i kapab annan de PS lo la. Mon pa dir ki i pa devret annan de reprezantan Gouvernman, spesyalman Minister ki konsernen avek Land Use and Habitat, oubyen apre kekfwa en lot Minister, nou met lanfaz lo lanvironnman, kekfwa sa. Me selman ki mazorite bann Manm zot kapab pas dan en prosesis interview kot tou dimoun ki santi i annan en posibilite e ki annan en kontribisyon, i ava kapab ganny interviewed, e apre sa baze lo son abilite, baze lo son konesans, ekspertiz, i kapab vin lo la. Se sa ki mon pe met devan ou Minis, e si ou dakor pou al dan sa direksyon, nou kapab asir ou ki ou pou ganny nou sipor an antye. Mr Speaker, Lo sa si Minis i anvi koz ankor, nou ava kapab koze. Me aprezan Mr Speaker, zis pou mwan retourn lo sa size ki'n rezilta en larepons sorti kot Minis. Mr Speaker, premyerman, mon anvi dir ki mwan pou mwan, e mon bezwen dir sa klerman, Mr Jean Pierre Morin i en zanmi personnel, e mwan mon'n swiv tou sa, mon pa konnen si mon pe apel li saga, mwan mon'n swiv tou. E Mr Speaker, mon ava dir ou, mon'n vreman soke, parski son, letan mon regard listwar sa later premyerman, e Mr Bisconet ki la i konn byen zistwar sa later, akoz i annan serten dokiman la ki kot mon war son sinyatir, parski sete Mr Bisconet li menm li ki ti konman sa letan Direkter Zeneral pou Land and Territories, ki ti siny let pou Sekreter Prensipal le 24 Septanm 2003, kot zot ti dir, anvoy premye let ki zot ti anvi aste sa later, e apre sa pa ti aste, apre sa ti annan en acquisition ki ti arive. Mr Speaker, zis sa, en dimoun i annan en later Lari Bazar. E letan ou regard sa later Lari Bazar, en dimoun ti annan en later, be ti annan bokou lezot later Lari Bazar ki bord avek bazar. E an plis ki sa, later Mr Cherubin Morin, i annan semen Benezet ki ant li avek bazar. Tandis ki lo lot kote i annan lafanmir Lailam ki zot, zot later i baliz avek bazar. Be kestyon se, be akoz Gouvernman in pik lo sennla ki separe avek en semen pou li extend bazar? E non pa avek later Mr Lailam. Mon kontan ki lafanmir Lailam pa'n pas dan sa inferno. Be Mr Speaker, se parski ti annan en konsekans politik. Tou dimoun i konnen sa. E depi sa moman, sa fanmir in pas dan en persekisyon. Pourtan, letan zot ti dir zot pou acquire sa later, zot ti'n fek fini fer renovasyon lo bazar. E ti napa nanryen ki ti, dan let ki Onorab Georges, sa letan ki ti pe azir pou lafanmir Morin ti ekri, ti dir be i drol ki pou dir zot in fek fer extension bazar, i dir, "While the issue of extension of the market has been explained, we are unable to accept that our client's land should have been singled out for this when other adjoining owners of land have been spared and have even been allowed to redevelop their sites in the recent past. Similarly, the market itself was recently redeveloped and we cannot accept that space constraints would have escaped notice at the time." Mr Speaker, sa i montre ou son komansman. Me pou nou al dan sa saga, Mr Speaker, dan let ki CEO Planning in dir, i montre nou ki pou dir, ki Chairman, sorry, ki Chairman Planning Authority i ekri, i montre klerman ki pou dir permisyon oubyen plan Mr Morin, li pou li in al ziska State House. E la Mr Speaker mon pou dir, Vis Prezidan ti pran en lentere personnel ladan. Vis Prezidan in fer Mr Morin mont anler State House Sanmdi bomaten pou diskit son plan. Petet bann Minis pa konnen, mon pou dir zot ozordi. Devan Mr Morin, i ti apel, Vis Prezidan ti call tou bann Minis e ti met zot lo speakerphone pou demann zot zot lopinyon, pou demann zot en commitment, akoz li i ti ape siport sa devlopman. Mr Speaker, plan Mr Morin in ariv ziska devan Cabinet. E tousala zis pour montre ou ki mannyer in annan tou sa bann kalite keksoz. Me an plis ki sa Mr Speaker, letan mon regard desizyon Planning li menm, e tanzantan mon'n war sa mo Urban Design Guidelines, mon'n sey rode lo website, mon pa'n kapab ganny en kopi, e mon ti ava kontan si zot ti ava kapab donn nou en kopi sa Urban Design Guidelines, mon ti ava kontan gannyen. Me selman Mr Speaker, letan ti ganny let pour nobou refer sa devlopman, e parey Chairman Planning Authority in dir, ti mete ki pou dir dan en fason strik, dapre Urban Design Guidelines ki ti pou dir ground plus attic, ground plus one plus attic on the sides facing Benezet Street and Market Street and ground plus two plus attic on the side facing Market Street car park. Me selman sa menm strict guidelines, ki sipoze strict guidelines, dan sa let ki Madanm Angela Servina i ekri le 17 Zen 2019, e sa let i swiv apre ki Msye Morin ti'n ganny sa meeting avek VP anler State House, konnen ki i dir avek li? I sanze. Sa strict guideline ki dan en let, lot i dir, ki dan sa urban development zafer la, i dir, "In respect of the above, please note that the authority has resolved to allow for the building to be increased." To be increased, zot in fini kas zot prop Lalwa, ki sipoze strict, has been to be increased to a minimum of ground plus two plus attic floors all throughout. Nepli en oter lo Benezet, en oter lo taxi pirat. However, the initially approved traditional architecture, which is in line with the urban design guideline for Market Street, should be maintained. Mr Speaker, mwan mon pa ganny konpran letan zot koz lo traditional architecture. Mr Speaker, mwan mon ti ava kontan si en dimoun i dir avek mwan, apard laboutik Msye Shah, kot Msye Nimal Shah ozordi, dir mwan en batiman dan Lari Bazar ozordi ki annan larsitektir Kreol. Sa batiman kat letaz pour Msye Ramou? Sa batiman pour OJ, kot laboutik Zilien Parcou ti ete? Sa batiman St Clair Building? Kote? Kote ki annan? Sey dir mwan. Letan mon get bazar, e i enteresan osi tou ki dan sa let guidelines, i dir avek ou, "The variety of colors for roofs is accepted, but not blue roofs." Mr Speaker, en batiman ki zot pe dir i annan larsitektir Kreol, se bazar. Konnen ki kouler roof bazar i ete? I ble. Be annou serye nou. Be se sa, Mr Speaker, ki mwan personnelman, mon pa ganny konpran. 2016 zot dir avek li, fodre ki son roof pa ble, me selman bazar, son roof i ble. E mwan mon ti lo batiman letan pe met beton Dimans, letan ti pe met lot floor, e mon get bazar. Mr Speaker, napa en batiman dan Lari Bazar, e mon ti ava ankouraz Planning Authority pour mont lo batiman Msye Morin, regard en kou toultour, sa bazar i en batiman, parey dan Lalwa i dir la, ou a krwar i en batiman dilapidated. Tou son bann pilye anler lo la ki sipoze larsitektir Kreol in tonbe. I annan son bann shutters in grennen. I dan en leta enpitwayab. E, Mr Speaker, Mwan mon vreman i vin, mon vin emosyonnel letan mon koz lo sa. Ou konnen akoz, Mr Speaker? Nou annan nou la en fanmir Seselwa. Ok, en Seselwa. Msye Morin, Chérubin Morin, in sorti Baie Ste Anne Praslin. Kot mon papa i sorti. I sorti Baie Ste Anne Praslin, in vin plante. Se atraver bann leti, atraver swanny koson ki sa msye in kapab devlope. I pa'n zanmen vol personn. In fer sa pour li ganny tou sa ki i annan. Ozordi, apre ki in fer sa, i aste en bout later Lari Bazar. Zot ser li. Mr Speaker, ozordi nou annan nou en zenn Seselwa. En zenn Seselwa, Jean-Pierre Morin, ki Chamber of Commerce in rekonnet li konman the best entrepreneur lannen pase. Lannen pase li ki ti ganny pri meyer antreprener Seselwa. Mr Speaker, sa msye in debourye. Sa msye dan son bann demars ki i pe fer, i pou osi annan en kontribisyon. I pou osi annan en kontribisyon atraver sa batiman pour lavil, pour bazar. Mr Speaker, sa msye pou annan public toilets. E ou konnen ki i anvi fer? I anvi anploy de etranze pour fer sir ki sa public toilets i reste prop 24 lo 24 pour Seselwa kapab servi. Ladan pou annan en bout ki pou vin pour bazar tou. I pou rann en servis, sa msye in pran loan. I annan lentansyon, Mr Speaker, depans plis ki 60 milyon roupi. Plis ki 60 milyon roupi. E aprezan ou ser li, ou ser li anba tou sa bann kalite keksoz, Minis i fer li tay isi, lot i fer li tay laba, dir avek li, e Mr Speaker, i anvoy en let, ok, i anvoy en let, i fer en appeal, ok, i fer en appeal date le 27 Zen lo sa size. Mr Speaker, ozordi nou le 31 Zilyet. Konnen ki in gannyen? Zis en acknowledgement. Zot pa ankor rantre, konmsi pour koze, e letan mon war dan sa let, ki dir ki i pa'n, Mr Morin appeal to this letter, refused to submit a planning application for the additional floor. Mr Speaker, be si Minis ti'n, avek ki in fer rapel, Lotorite ti'n dir avek li, ok Mr Morin, nou kapab pran konsiderasyon sa, anvoy en plan. La i ti ava fer li, be i pa ankor ganny, i pou al depans 50 mil roupi avek en arsitek pour anvoy en lot plan? Parey zot pe demande, zis apre pour zot refize. Mr Speaker, se sa bann keksoz koumsa ki fodre nou sanze dan nou pei. Fodre ki nou sanze dan sa pei. E mon ava dir zot, Mr Speaker, Msye Morin, letan i pe rod son bann demars, zis pour montre zot ki mannyer bann keksoz i marse, parey serten in dir, swa par telefonn, swa par, ti menm dir avek li, relax, aksepte sa, ou konnen ki nou ava fer? Aksepte sa, nou ava donn ou car park taxi pirat pour ou fer en parking. Pour ou fer en multi-story parking. Wi, mon pe koz koumsa akoz in annan tro bokou enterferans e pour dimoun konnen ki pou dir nou pe koz lo en lenzistis. Ramuh lot kote, wi, i vre ki in dir ki anba sa nouvo soz, be pa i annan en building kat letaz lanmenm la vizavi avek li? Mr Speaker, mwens ki 50 met avek li, i annan en kat letaz. E sa ki mon osi trouv enteresan, se ki sa menm Minister, sa Minister li, li i annan batiman pli o dan lavil. Pli o ki GICC in fer pour li. Li i ground plus 5. Lo lot kote, nou war SACOS, SACOS Tower li osi tou, mon krwar i annan 5. Abhay Valabhji, i annan 4 avek Atik. Lanmenm la pli, zis avan, Creole Spirit ant Messens avek soz, i annan en lot batiman ki pe fer la, ki li osi tou i pou annan 3 plus attic. Alor Mr Speaker, letan mon pe al terminen, mwan mon anvi dir avek nou tou dan Lasanble, i annan en lenzistis la. E nou konman bann Manm Lasanble, mon krwar nou bezwen anvoy en mesaz pou dir, be larg lanmen Seselwa, pa sanmenm sa ki nou dir? Larg lanmen Seselwa, sa msye i pe al envestir plis ki 60 milyon roupi. Be en letaz, ki i pou fer Mr Speaker? I pou permet li kapab repey son loan dan en fason pli vit, akoz i ava annan en pe plis income. Be nou pa tande sa? E mwan Mr Speaker, letan mon regard tousala, konmsi i vreman fer mwan, i afekte mwan. I afekte mwan akoz letan dimoun i anvi debourye, e krwar mwan Mr Speaker, egzakteman parey ti pase Praslin. Praslin, Anse Lazio, letan zot ti refize donn Msye Talma permisyon pou li build, ou konnen ki zot ti dir avek li? Sa sete avan letan Msye Bonnelame. Zot ti dir avek li, mon frer, nou donn ou en konsey, vann sa later, i annan envestiser ki anvi aste. E zot sa bann envestiser, zot pou ganny permisyon. Be, eski koumsa ki i marse sa? And I'm sure i annan nou ki konn ankor sa bann diferan legzanp. Alor Mr Speaker, anmezir ki nou pe regard sa Lalwa, nou pe osi koz lo lazistis, nou pe osi koz lo donn nou Seselwa sa posibilite pou li debourye. E mwan mon pou fer ankor en rapel, premyerman reponn let sa msye silvouple. Envit sa msye, koz avek li, annou regarde ki nou kapab fer e sa stop notice. E mwan mon konnen mwan, Mr Speaker, mon pou dir avek Planning Authority, sa msye in kontinyen travay ozordi. Sa zafer la pou fini dan prizon sa. Parey son papa avek son frer ti al dan prizon, sa msye mon pe dir zot, i determinen. E mon pa konnen ki mannyer pou ale, ki mannyer sa zafer pou fini, me selman sa ki i pe demande, i pa pe demann personn en sou. I pa pe demann Gouvernman en sou li. I pe senpleman dir, larg mon lanmen, les mon travay. E mwan Mr Speaker, mon debout lo kote sa msye, akoz mon krwar ki pou dir letan en Seselwa, en zenn Seselwa, get son laz ki i annan, en zenn Seselwa i deside debourye, mwan mon krwar nou devret larg son lanmen e donn li posibilite. E menm sa zafer bazar, mwan mon krwar ki bazar osi tou nou bezwen regard, anmezir ki nou gard en pe sa ki tradisyonnel, me selman nou bezwen regarde ki mannyer nou kapab improve pou nou avans devan. Alor Mr Speaker, mon krwar mon'n fer mon lekor tre kler lo la, e mon espere ki pou dir nou ava kontinyen ganny bann dyalog, e ki sa va-et-vient ant State House, Planning Authority, Minis, tou sa bann lezot, mon krwar nou pe rod en solisyon, e mwan mon'n anmenn sa case mon krwar dan en fason kler. Alor, Mr Speaker, mon krwar ki nou pe rod en solisyon pou sa Bill, e mon terminen an dizan ki toulede kote in dir son konteni i bon, me son ladministrasyon kot nou'n annan problenm. Alor, Minis, ankor enn fwa mon pe fer en lapel avek ou, regard ankor sa seksyon 9, donn nou en parol ki kler, akoz si ou pa donn nou en parol ki kler, nou, nou pa pe aprouv en Bill ki pou fer nou kontinyen fer menm keksoz e nou pou ganny menm rezilta. E i zis en enbesil ki fer menm keksoz de fwa, en dezyenm fwa, an ekspektan ki i pou ganny en diferan rezilta. Avek sa de parol, mon dir ou mersi bokou, Mr Speaker. Mersi. Mersi, Onorab Ramkalawan. Bon, me